Ҫурла уйӑхӗнче Шупашкар 549 ҫул тултарнине анлӑ паллӑ тӑвӑпӑр. Ҫавна май чылай ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри – пултарулӑх лапамӗ. Вӑл пӗлтӗрхинчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать, кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Хула кунӗнче кӑҫал та пултарулӑх бульварӗ Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисене савӑнтарӗ. Проектпа килӗшӳллӗн уявра Шупашкар пысӑк сценӑна ҫаврӑнӗ. Илемлетнӗ урамсене клоунсем, ташӑҫӑсем, юрӑҫӑсем, поэтсем, дизайнерсем тата ытти пултарулӑх ҫыннисем тухӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ кӑҫал пултарулӑх ушкӑнӗсенчен кашнинех асӑннӑ лапама хутшӑнма пултарасса пӗлтерет. Кӑмӑл тӑвакансем хӑйсен шухӑшне ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен Карл Маркс урамӗнчи 36-мӗш ҫуртри 408-мӗш пӳлӗмре пӗлтерме пултараҫҫӗ.